আজিৰ এই ভিডিঅ'টোৰ বাবে মেথামেটিকেল ইকনমিক্সৰ পেপাৰৰ পৰা এটা কুৱেশ্যন লৈছোঁ আৰু এই কুৱেশ্যনটো ৰিলেটিং টু এপ্লিকেশ্যন অফ মেক্সিমা এণ্ড মিনিমা। কুৱেশ্যনত দিছে দ্য প্ৰডাকশ্যন ফাংচন অফ এ কমোডিটি ইজ গিভেন বাই, আমাক এটা প্ৰডাকশ্যন ফাংচন দিয়া আছে, ইয়াতে কিউ মানে টোটেল আউটপুট আৰু এল মানে ইউনিটছ অফ লেবাৰ। এতিয়া আমি কি উলিয়াব লাগিব চাওঁ। নাম্বাৰ ওৱানত কৈছে find the number of units of labor required to produce the maximum output, মানে কিমানজন আমি লেবাৰ লগালে আমাৰ প্ৰডাকশ্যন বা আউটপুট মেক্সিমাম হ'ব। দেন নাম্বাৰ টুত কৈছে find the maximum value of the marginal product of labor, that is MPL ৰ maximum value কিমান হ'ব। আৰু নাম্বাৰ থ্ৰীত কৈছে verify that when average product of labor APL is maximum, it is equal to marginal product of labor MPL. তাৰ মানে আমি ভেৰিফাই বা প্ৰুভ কৰি দেখুৱাব লাগিব যে যেতিয়া APL মেক্সিমাম হয় তেতিয়া MPL আৰু APL ইকুৱেল হয়। চ' ফাৰ্ষ্টতে আমি কুৱেশ্যনত দিয়া প্ৰডাকশ্যন ফাংচনটো লিখি ল'ব লাগিব যে Q is equal to 40L plus 3L squared then minus L cubed by 3. নাম্বাৰ ওৱানত আমি কি উলিয়াব লাগে যে লেবাৰৰ ইউনিটছ কিমান হ'লে আউটপুট মেক্সিমাম হ'ব। চ' আমি ফাৰ্ষ্টতে মেক্সিমাৰ ফাৰ্ষ্ট অৰ্ডাৰ কণ্ডিশ্যনটো লিখিব লাগিব। এনেকৈ লিখিম যে ফৰ মেক্সিমাম আউটপুট দ্য ফাৰ্ষ্ট অৰ্ডাৰ কণ্ডিশ্যন requires, মেক্সিমাৰ ফাৰ্ষ্ট অৰ্ডাৰ কণ্ডিশ্যনটো কি আছিল যে dy dx is equal to 0, কিন্তু ইয়াতে আমি লিখিব লাগিব dq by dl is equal to 0, কাৰণ ইয়াতে y ৰ ঠাইত কি আছে q আৰু ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ভেৰিয়েবল x ৰ ঠাইত কি আছে l। এতিয়া আমি প্ৰডাকশ্যন ফাংচনটোক ডিফাৰেঞ্চিয়েট কৰিম। d by dl, q কিমান দিয়া আছিল 40l plus 3l squared minus l cubed by 3. 40l ৰ ডেৰিভেটিভ 40, 3l squared ৰ ডেৰিভেটিভ 6l, then l cubed by 3 ইয়াৰ ডেৰিভেটিভ কিমান হ'ব যে l cubed by 3 তাৰ ডেৰিভেটিভ ইয়াতে কিমান আছে, ইয়াতে আছে 1, so 3 into 1 by 3 কিমান হ'ল 1, then l ৰ পাৱাৰ 1 কমি যাব, so l squared। এতিয়া আমি এই ইকুৱেশ্যনটোৰ পৰা l ৰ ভেলু উলিয়াব লাগিব। মই ইয়াতে চিম্বলছ কেইটা চেঞ্জ কৰি দিছোঁ, মানে মাইনাছটো প্লাছ আৰু প্লাছটো মাইনাছ, so l squared then minus 6l আৰু minus 40 is equal to 0। ইয়াক কেনেকৈ লিখিব পাৰি যে l squared minus 10l plus 4l minus 40, minus 10 into plus 4 কিমান হ'ব minus 40, আকৌ minus 10 plus 4 equals কিমান হয় minus 6, l minus 10 then ইয়াতে হ'ব কমন 4, l minus 10, so l minus 10 into l plus 4 is equal to 0, therefore l minus 10 equals 0 আৰু l plus 4 equals 0। l ৰ আমি দুটা ভেলু পাম, ইয়াতে হ'ব l is equal to 10 আৰু ইয়াতে হ'ব l is equal to minus 4। l মানে কি যে ইউনিটছ অফ লেবাৰ বা কিমানজন আমি লেবাৰ লগাওঁ। এতিয়া ভাবাচোন লেবাৰৰ ইউনিটছ বা লেবাৰৰ নাম্বাৰ নিগেটিভত হ'ব পাৰে নেকি, নোৱাৰে। চ' আমি লিখিব লাগিব যে l is equal to 10 since units of labor cannot be less than 0। এতিয়া আমি চাব লাগিব সেকেন্ড অৰ্ডাৰ কণ্ডিশ্যন। The second order condition for maximum output
requires second order condition to কি আছিল যে d square cube by dl squared is less than 0 so ইয়াৰ ভ্যালু তো কিমান ওলাই আমি চাম is equal to d by dl of dq dl that is production function or derivative is equal to d by dl dq dl আমি কিমান পাইছিলো চাও dq dl পাইছিলো এইটো 40 plus 6l minus l squared 40 plus 6l minus l squared 40 ৰ derivative 0 6l ৰ derivative 6 then l squared ৰ derivative 2l আমি l ৰ ভ্যালু কিমান পাইছিলো l ৰ ভ্যালু পাইছিলো 10 so এই ফাংশনটোত আমি l ৰ জাগাত 10 বহাই চাব লাগিব when l is equal to 10 ইয়াৰ ভ্যালু কিমান হ'ব যে d square cube by dl squared is equal to 6 minus 2 into 10 so 6 minus 20 কিমান পালো minus 14 this is less than 0 so আমাৰ required second order condition to satisfy হৈছে so আমি লিখিব লাগিব since both the conditions for maximum output are satisfied so output q is maximum when units of labor is equal to 10 so এইটো হৈছে আমাৰ first question তোৰ answer second question তোত দিছে find the maximum value of the marginal product of labor that is MPL or maximum value কিমান হ'ব MPL বা marginal product of labor or maximum value উলিওৱাৰ আগতে আমি কি কৰিব লাগিব যে MPL ফাংচনটো উলিয়াই ল'ব লাগিব MPL কেনেদৰে উলিয়াম যে আউটপুট বা প্ৰডাকশন ফাংচনটোক ডিফাৰেন্সিয়েট কৰিব লাগিব with respect to labor that is dq dl so d by dl production ফাংচনটো কি দিয়া আছিল এটা লিখি দিব লাগিব ফাংচনটো আছিল যে 40l plus 3l squared minus l cubed by 3 ইয়াৰ ডেৰিভেটিভ কিমান হ'ব ভাবাচোন ইয়াৰ ডেৰিভেটিভ আমি অলৰেডি উলিয়াই থৈছো এই আউটপুট বা প্ৰডাকশন ফাংচনটোৰ ডেৰিভেটিভ হৈছে এইটো সো এইটো হৈছে MPL 40 plus 6l minus l squared নাম্বাৰটোত আমাক উলিয়াব দিছে MPL ৰ maximum value so ফাৰ্ষ্টতে আমি উলিয়াব লাগিব units of labor কিমান হলে MPL ৰ value maximum হ'ব so তাৰ বাবে first order condition টো লিখিব লাগিব যে first order condition for maximum MPL requires কি হ'ব the derivative of the marginal product of labor function is equal to 0 যদি আমি q ফাংচনটোৰ maximum value উলিয়াব লাগে তেতিয়া আমি কি কৰিব লাগিব যে dq dl is equal to 0 ইয়াতে marginal product of labor ফাংচনটোৰ maximum value উলিয়াব যাই আছো so কি কৰিম যে এই ফাংচনটোৰ derivative with respect to labor is equal to 0 so d by dl MPL ফাংচনটো কি MPL ফাংচনটো এইটো 40 plus 6l minus l squared is equal to 0 ইয়াৰ ডেৰিভেটিভ উলিওৱা 6 minus 2l is equal to 0 minus 2l equals minus 6 therefore l is equal to minus 6 by minus 2 l ৰ ভ্যালু কিমান পালো 3 that is যেতিয়া units of labor is equal to 3 হয় তেতিয়া MPL ফাংচনটোৰ
ডেৰিভেটিভ 0 হয় এতিয়া আমি সেকেন্ড অর্ডার কন্ডিশন তো চাব লাগিব সেকেন্ড অর্ডার কন্ডিশন ফর maximum MPL requires কি হ'ব যে d square MPL by DL squared is less than 0 এতিয়া এই MPL or second order derivative to উলিয়াও যে d square MPL by DL squared is equal to d by DL derivative of MPL with respect to labor. That is MPL or first order derivative or derivative. d by DL ইয়াৰ ভ্যালু কিমান পাইছিলো MPL or derivative কিমান পাইছিলো MPL or derivative পাইছিলো 6 minus 2L 6 minus 2L 6 or derivative 0 then minus 2L or derivative 2 so আমি second order derivative 2 কি পালো যে 0 কৈ কম পালো so এনেকে লিখিব লাগিব যে since both the conditions for maximum MPL are satisfied so MPL is maximum when L is equal to L or value কিমান পাইছিলো 3 L is equal to 3 units মানে তিনিজন লেবাৰ লগালে MPL or value maximum হ'ব আমাক এই question number 2 MPL or maximum value উলিয়াব দিছে so আমি লিখিম যে maximum MPL কেনেদৰে উলিয়াম আমি maximum MPL or value MPL যেটো ফাংচন পাইছিলো তাত L or ঠাইত 3 বহাব লাগিব MPL ফাংচন তো কোনটো আছিল এইটো 40 plus 6L minus L squared 40 plus 6L minus L squared ইয়াতে L or ঠাইত কিমান বহাম 3 so 6 into 3 minus 3 squared so 40 plus 18 minus 9 so 40 plus 9 49 so MPL or maximum value পালো 49 এটো আছিল question number 2 ৰ answer এতিয়া question number 3 কি উলিয়াব দিছে সোৱা number 3 উলিয়াব দিছে verify that when APL is maximum it is equal to MPL so number 3 to solve কৰাৰ আগতে আমি average product of labor function to উলিয়াই লব লাগিব কেনেদৰে উলিয়াম যে output divided by units of labor Q function to কি দিয়া আছিল লিখি লোৱা 40L plus 3L squared minus L cubed by 3 over L 40L by L 40 3L squared by L 3L then minus L cubed by 3 over L কিমান হ'ব যে L squared by 3 এতিয়া আমি উলিয়াব লাগিব L or units কিমান হলে APL or value maximum হ'ব so এনেকে আমি লিখি লম যে first order condition for maximum APL requires কি হ'ব যে derivative of APL is equal to 0 d by dl APL কিমান পালো যে 40 plus 3L minus L squared by 3 40 ৰ derivative 0 3L ৰ derivative 3 then L squared by 3 ইয়াৰ derivative কিমান হ'ব L squared ৰ derivative 2L ইয়াতে কিমান আছে 3 so 2L by 3 minus 2L by 3 is equal to minus 3 minus 2L is equal to minus 9 therefore L is equal to minus 9 by minus 2 so L or value কিমান পালো 4.5 units
that is laborer units যেতিয়া 4.5 হয় তেতিয়া APL ফাংশনটোৰ slope বা derivative 0 হয় এতিয়া second order condition টো চাব লাগিব the second order condition for maximum APL requires second order condition to কি হ'ব যে d square APL by dl squared is less than 0 ইয়াৰ ভ্যালু কিমান হয় চাই লও এতিয়া d square APL by dl squared is equal to d by dl of derivative of APL d by dl APL or derivative আমি কিমান পাইছিলো APL ফাংশন to এইটো তার ডেরিভেটিভ পাইছিলো 3 minus 2l by 3 3 minus 2l by 3 3 ৰ ডেরিভেটিভ 0 then minus 2l ৰ ডেরিভেটিভ কিমান 2 so 2 by 3 this is less than 0 so এতিয়া লিখিব লাগিব since both the conditions for maximum APL are satisfied so APL is maximum when L is equal to L or value কিমান পাইছিলো 4.5 units এতিয়া আমি ভেৰিফাই কৰিব লাগিব যে L or value 4.5 হলে APL আৰু MPL or values কিমান কিমান হয় when L is equal to 4.5 APL or value কিমান হ'ব APL ফাংশন to কি পাইছিলো APL ফাংশন to আমি পাইছিলো 40 plus 3L minus L squared by 3 40 plus 3L minus L squared by 3 L or জাগাত 4.5 বহাই দিম 40 plus 3 into 4.5 minus 4.5 squared by 3 3 into 4.5 13.5 minus 4.5 or square মই তৎক্ষণাত ক্যালকুলেটৰত উলিয়াই লৈছো ইয়াৰ ভ্যালু হ'ব 20.25 divided by 3 so এইখিনি হ'ব 53.5 minus মই ক্যালকুলেটৰত উলিয়াই লৈছো বাৰু তৎক্ষণাত 6.75 so ইয়াৰ পৰা এইটো মাইনাস কৰিলে আমি পাম 46.75 so APL or maximum value পালো কিমান ইউনিটত যে L is equal to 4.5 so again when L is equal to 4.5 MPL or value কিমান হ'ব MPL ফাংশন to কি আছিল MPL ফাংশন to এইটো 40 plus 6L minus L squared 40 plus 6L minus L squared 40 plus L or ঠাইত 4.5 হ'ব 6 into 4.5 then 4.5 squared 40 plus 6 into 4 24 then 6 into 0.5 3 24 plus 3 27 then 4.5 তাৰ square কিমান পাইছিলো 20.25 কিমান হল এখিনি 67 minus 20.25 67 ৰ পৰা 20 গল 47 আৰু 0.25 গল 46.75 so number 3 ত আমি কি পালো যে লেবাৰৰ ইউনিটস যেতিয়া 4.5 হয় তেতিয়া APL ৰ ভ্যালু ম্যাক্সিমাম হয় আৰু APL ৰ ভ্যালু যেতিয়া ম্যাক্সিমাম হয় তেতিয়া APL is equal to MPL হয় এটো ভেৰিফাই হৈ গল so তোমালোকে এটা লাষ্টত লাইন লিখি দিবা যে it is verified that when APL is maximum
কি হয় যে APL is equal to MPL হয় সো এইটো আছিল নাম্বাৰ 3 ৰ আনসাৰ ভিডিঅ'টো কমপ্লিটলি চোৱাৰ বাবে থেংক ইউ